Myen hpyen dap ni April shata 13 ya shani, Mohnyin Buga Hkalup Hpung Nawku Jawng Wang, RCM Nawku Jawng Wang hte kaga makam masham Nawku Hpung Jawng Wang ni sha n-ga, hpyen yen dabang ni hta shang jep ai lam na chye lu ai. Myen hpyen dap ni hpa majaw ya na zawn, Nawku Jawng Wang ni hte hpyen yen dabang ni hkan shang jep ai lam hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, lai lam ni hpe pat shingdang nna shiga lu ai majaw ngu ai ga baw shatut nna shang jep ai rai na re nga nna, ginra masha langai tsun ai. Gara dap ni re hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, hpupyin maga de na rai na masa nga ai hte, nawku jawng kata, hpung nta hkan shang sawk jep ai lam ni galaw ai lam mabyin lawng lam hte seng nna mung, ginra masha langai tsun ai. Hpa shiga nga gaw n tsun ai, shiga lu na sa ye nga. Masa hpe yu yang gaw, shiga adi aja lu ai ngu hku, masa hku re ai nang, lam ni yawng pat kau na she, kagup shawng yawng wang kau na, manu mana ngan di htim shang wa ai hkungran re hku rai nga, htinghka hku pyi n shang ma, up dabai hku ntsa hku, htim ai hku na shang wa rai ma. Myen hpyen dap ni gaw Mohnyin, Ache Su Lawk kata, dum nta kaw nga taw ai ramma marai manga hpe mung, n-gun madun ai hta shang lawm ai ngu nsen nhten ai majaw, rim woi mat ai lam nga ai re hte, ya ten rim woi mat hkrum ai ramma ni hpe matut san sagawn nga ding yang re lam, shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai re.